بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Немесе сендер көктегінің өздеріңе тасты дауыл жіберуінен қауіпсізсіңдер ме? Таяуда сендер ескертуімнің қалай екенін білесіңдер. Ұлық Алла сендерге аспаннан Лұт қауымына және піл иелерінің басына келгендей алапат тас жаудырса, аман құтыла аласыңдар ма? Таяу арада азапты өз көздеріңмен көрген шақта жалғаншылардың жазасы қалай болатынын білесіңдер.